Subscribe pour swiv The Movement Podcast lo YouTube. Ozordi nou pou zwenn Msye Omar Cuphensis pour li adres bann gran laliny ki Prezidan Ramkalawan in fail pour li adrese dan son konferans lapres ki ti fer dernyen fwa. Msye Francis, bon apremidi. Bon apremidi, Clive. Msye Francis, Prezidan Ramkalawan in fail pour li adres bann pwen spesifik ki zournalis in demande dan son dernyen konferans lapres. Sa spesifikman sa lensidan kot enn nou manm egzekitif ti ganny abize par de zonm ki sorti State House direkteman anba direksyon Prezidan Ramkalawan li menm. Ki ou annan pour dir sa? Ou konnen, Prezidan i ti konnen sa kestyon pou ganny demande. So, sanmenm sa i ti konn tou bann facts. Me selman i ti bezwen vin la dan sa press conference pour li defann sa bann zofisye larme, son bann zofisye State House Security. Akoz li ki zot Commander in Chief, e sa bann dimoun i travay direkteman anba li. E anba Vis Prezidan, akoz enn i driver Vis Prezidan, Jean-Luc Elisabeth. So li son azanda dan press conference, i ti konnen kestyon pou ganny demande. Me selman son aim was, ki mannyer i ti pou dir as little as possible, e at the same time, defann son bann zofisye. Me le marod, parey nou okouran, i son driver osi tou ki ti la. Wi, son kaptenn, Kaptenn Anil Bristol, ki ti ouver laport, entrodwir son lekor avek sa nou de dimoun konm en police officer. E Prezidan in donn en nouvo title son kaptenn as Special Constable. So en ler, ou pa konnen si en kaptenn dan larme oubyen si en Special Constable dan lapolis. Selman ou'n war, parey mon dir ou, Prezidan in anvi vin defann sa aksyon. Me selman Clive, pour mwan, what worries me, ki ler Wavel Ramkalawan ti dan lopozisyon, i ti condone bann aksyon ler State Security, bann tonton makout, ti pe bat dimoun, vey dimoun, viktimiz dimoun, swiv dimoun, eventually touy dimoun. I ti dir koumsa sa bann zafer pa kapab arive dan Sesel. E TRNUC nou war sa bann dimoun konm perpetrators. E ozordi 2025, nou war anba son administrasyon, anba son li Commander in Chief, li ki kontrol sa bann dimoun, e nou war history pe repeat son lekor. Me par kont dan son larepons, nou war li fer li tro bon avan in kapab adres bann pwen spesifik konsernan sa lensidan. E mon war zournalis, de fason ou en lot, in fail pour li adres sa odyo ki nou'n tande sorti kot Jean-Luc li menm. Wi, zot in vir an ron. Mon krwar zournalis osi in limited by time. Me selman, i pa'n anvi adres. E son conclusion, i dir koumsa sa dan lanmen lapolis, les lapolis investigation. Me selman si he was a true Commander in Chief, i ti pou zis suspend sa bann zofisye. Me lenformasyon ki annan avek bann zofisye lapolis, zot touzour ki dir ki ni Jean-Luc, ni Adil, pa de zofisye lapolis. Sa ki bann zofisye dir nou la soz, e bann zofisye lapolis, parey ou konnen, zot very unhappy ki ozordi sa bann State House Security, anba komann Prezidan, pe donn zot en bad image. Akoz la, tou dimoun i krwar lapolis pe harass dimoun, lapolis pe bat dimoun. Kan pa lapolis pe fer sa, State Security anba komann Wavel Ramkalawan. Dezyenm, Msye Francis, dezyenm gran laliny ki Prezidan sey eksplike, me i napa baz, se lo sa 12 loto ki koz lo la, ki'n swadizan sorti kot son bann zanmi Arab, kot in vin ganny mete la kay isi, in akont nou en zistwar segondann ki pa ni vre, nou tou nou bezwen konnen sa pa reel. Ki ou pwennvi lo sa bann gran laliny ki ti eksplike? Mwan, ler mon'n ekout larepons Prezidan Wavel Ramkalawan pour li eksplik pour ki sa bann loto, akoz in ganny debarke kot IDC, i donn mwan conclusion akoz son bann security ti anvi sa bann video ganny delete. Akoz first of all, Prezidan i dir koumsa sa bann loto ti pour gard, pour lapolis. Sa bann gran jeep nwar pour lapolis. Lapolis son kouler se blan ek ble. So si i ti'n order loto pour lapolis, sa loto bann jeep blan, pour met ou bann logo ble lo la. I pa'n fer sa, in rod bann loto nwar, e nou konnen lekel ki servi loto nwar, se State Security, e bann dimoun ki fer bann night patrol, bann ibu, team ibu, parey zot dir. Me selman dezyenm keksoz ki Prezidan in dir nou, se ki li in donn en lord pour zot aste loto dezyenm men. Gouvernman ti vin ek en polisi ki only brand new cars kapab ganny enporte dan pei. Li in sey justify ki order dezyenm men, i kapab ganny plis loto pour sa larzan ki pou depanse. Ti depans 2 milyon roupi, ganny plis loto. E si ti order brand new, ti pou ganny pti git loto. Be gouvernman ki'n vin ek sa polisi pour fer vini brand new loto. tou Seselwa, tou kontrakter, tou biznes, tou bann NGOs ki anvi en transpor, i bezwen order brand new. E of course, si nou ti kapab anmenn dezyenm, nou ti pou ganny plis value, oubyen plis transpor pour sa lot, nou larzan, value nou larzan. Me selman li'n justify sa rezon. Me selman, Clive, parey ou konnen, larzan gouvernman pa larzan Prezidan, pa larzan State House. I annan en fason pour depans sa larzan. Anba procurements, any sonm ki ganny depanse above 750 000 roupi, i bezwen annan tender. Prezidan dir nou koumsa in kout 2 milyon roupi. Me nou pa'n war tender. E lenformasyon nou gannyen, se son kaptenn menm ki'n mont Dubai pour aste sa. Eski in mont ek en briefcase larzan? Sa ki'n donn procurement pouvwar son kaptenn pour aste transpor on behalf of lapolis? Lapolis i en organization ki endepandan, i annan son procurement unit. Akoz son procurement unit pa'n be the one ki'n al aste transpor? E pour ki rezon zot pa'n tender? Eski la ozordi Prezidan i dir nou koumsa li kapab kas lalwa prosedir gouvernman, depans larzan gouvernman san tender? Akoz la in depans nou 2 milyon roupi e nou pa'n war tender. E ozordi, nou annan en ta lazans loto ki vann loto Sesel. In koz lo sa escort ki enn ti devan, enn ti deryer, me tou sa bann loto ti napa okenn plak nimero, me par kont, si en dimoun endividi ki napa en plak nimero, i pou dan problenm. Eski sa pa en lot fason ki sa gouvernman pe vin, pe kas lalwa, li menm pou repete? Ozordi nou annan en administrasyon LDS ki pa believe dan rule of law. E nou'n war parey ou pe dir ki zot in deside pour zot tir transpor lo en private port, IDC, pa en commercial port, en private port. Lo la osi nou annan kestyon pour demande. Ler ou enport en keksoz, ou bezwen pas kot en commercial port, e sa shipper i bezwen load manifest lo ASYCUDA, e shipping agent i bezwen met en bill pour clear. Tax bezwen ganny peye, lapolis i vet sa transpor pour gete si napa drog ladan. Nou pa'n war sa arive, non. Sa bato kargo ki'n vini pour son dalon Arab, in vin lo en private port pour IDC, loto in ganny sorti, nou pa konnen si in ganny search pour gete si napa drog ladan. De trwa semenn pase, nou ti war lo commercial port, kot ti annan drog ki ti ganny tire dan bann spare parts loto. So, sa ki dir nou napa drog lo la. Mon pran en lot laliny dan menm kou pe dir la, sa bann loto nwanr, eski sa pa en lot fason ki ozordi Prezidan Ramkalawan pe prepar li pour entimid bann dimoun la ki kote pe fini? Eleksyon pe fini. Clive, mwan mon krwar sa bann loto in ganny fer vini pour eleksyon. E Prezidan in koz en pti git laverite dan son press conference. In dir ou koman i pe fer demars, ler zournalis demann li si pou servi state resources, bann loto, pour li fer campaign ladan. In dir, non, non, mon pe konmans prepar mwan pour zour eleksyon i konmanse ofisyelman anonse, i pou annan son prop transpor. Mwan mon krwar Wavel Ramkalawan pa'n anvi aste loto nef. E as Prezidan in abiz son pouvwar, in donn son bodyguard Neil Bristol pour al aste loto dezyenm men pour servi dan eleksyon. Be dan, bon, servi en mo ki mon ti pe al la, nou reisi, donk, vwala, se state resources ki Prezidan Ramkalawan i dir as eleksyon pe vini, i pou aret servi. Eski sa i en lot preparasyon ki li i pe prepare pour li fer avan eleksyon? Sanmenm sa ki mwan mon krwar in fer vini sa bann transpor, akoz i konnen ler eleksyon i ganny lo son heat, pou annan bann organization international ki vini, bann observers, e li pou anvi montre ki he's Mister Perfect, i pa pe servi state resources. Me selman pour le moman, la nou war, tou le weekend, state resources pe ganny servi. Ler i al Praslin, ler i al La Digue pour fer son bann blitz, nou war bato militer monte, escort, e tou state resources ganny servi. So pour le moman la, i pe servi larzan Leta pour fer kanpanny pour LDS. Me selman ler bann obzervater enternasyonal i vini, i anvi kasyet sa, montre ki i pe servi son prop loto, i pa pe servi sa, zis pour bous lizye bann obzervater enternasyonal. En lot laliny ki Prezidan adrese se eleksyon nou bann dyaspora pour vote, spesifikman sorti UAE. What's your take on it? Clive, nou annan 5 mwan pour eleksyon. E for the last 2 years ki SUM in ganny formen, nou'n annan en kantite reaksyon e kominikasyon avek biro eleksyon. E zanmen sa in ganny monte ki pou annan bann special voting station aletranze. Nou tann sa la ozordi avek Prezidan Larepiblik. Nou ti pou tande as en parti politik, sa sorti kot biro eleksyon pour dir nou bann fason vote. Sa pa'n sorti. Ozordi, Prezidan Larepiblik, ki en kandida dan sa eleksyon, i privy pour en ta lenformasyon ki nou osi nou pe stand, parey li, nou sipoze lo equal term, ki nou pa privy. E sa i donn li en lavantaz. Akoz nou war ler i travel overseas, i pran state resources pour fer cocktail, pour envit tou bann diaspora pour vin war li, pour li fer campaign ek zot. Nou, nou pa ganny sa, nou. Li i pe pran state resources, sak fwa i travel, tou le de semenn, pour li fer campaign lo state resources. Sa en lot fason ki li montre ki i santi i perdi eleksyon, alor se pe siny pa dan dekor ki ti fer i pas o bor li, an gay nou li. Nou tou nou konnen Sesel i napa sa sipor. So la i pe hope ki bann dimoun aletranze, ki zot i krwar ki sa bann dimoun pa pe feel sa hardship, sa poverty ki Seselwa pe viv ladan, zot pou vot pour li. Zot a tonm dan son bann propaganda, ki tou keksoz i zoli Sesel, akoz sa bann dimoun pa isi, e la mon krwar i pe rely lo Seselwa aletranze pour vot pour li. Me selman, again, nou pa konn son formalite. In mention nou Dubai, in mention nou Angleter. But don't forget, Clive, nou annan Seselwa all over the world. Nou annan Seselwa Lasin. Nou annan Seselwa Tanzania. Nou annan Seselwa Nigeria. Nou annan Seselwa Brezil, Argentine. Si ou pe dir ki Seselwa aletranze i annan drwa vote, then ou bezwen donn sa drwa tou Seselwa aletranze pour vote. Ou pa kapab discriminate zot. Eski sa, akoz i ti vizit UAE en pe souvan, in fini prepar son pti klan ki pou donn li sa sipor, an konparezon, olye dir bann lezot landrwa ki annan Seselwa ki deza pe sirviv, pe viv? Clive, li, son vizit, i pe al bann landrwa kot i annan son bann dimoun ki pe campaign. E sanmenm sa bann landrwa ki li mention ki anvi annan sa bann special voting station. Bann landrwa ki pa'n vizite, parey Nigeria, Sid Afrik, sa bann landrwa i pa'n vizite. So, ou a krwar i pa enterese ek sa bann Seselwa ladan. Me selman, nou kot SUM, nou'n ekri Biro Eleksyon pour donn nou en pe plis klarifikasyon lo sa anonsman ki Prezidan. Akoz nou as en parti politik, Biro Eleksyon in silent lo la. Me selman ki mon anvi dir lepep Seselwa, e Seselwa aletranze, si Prezidan, akoz i annan mazorite dan Lasanble, pas sa lalwa ki etranze pou vote deor, i pou bezwen fer sir ki tou Seselwa aletranze deor i vote, doesn't matter ki pei ladan. I pa kapab discriminate against son dalon e bann ki pa siport li. Me selman osi, i pou bezwen osi pour nou konnen sa bann bwat vote, transparency. Ki mannyer nou pou verified ki Seselwa menm ki'n vote, e pa son kaptenn ki'n mont Abu Dhabi, in pran en ta ballot paper, in met dan bwat vote? Me dan menm laliny, donn en pti mo lankourazman bann diaspora ki pe viv dan diferan corner lemonn antye. Donn sa pti rekour ki nou, dan SUM, nou pa kont sa. Konnen, Sesel i pour tou son Seselwa. E mwan mon konnen bon pe nou bann Seselwa ki viv aletranze, e mon annan kantite kominikasyon avek zot, e ler mwan osi mon travel, mon zwenn zot on a private, akoz mon bann zanmi ki pa'n war opportunity Sesel pour zot debrouye. E zot in bezwen al overseas pour zot kapab fer lavi. E mwan mon pe dir zot konman, ler si zot ganny sa sans vote, zot bezwen fer sir ki zot keep in contact ek zot bann frer ek ser Seselwa pour konpran soufrans zot frer ek ser Seselwa ozordi. Ki ozordi plis ki 70% popilasyon dan poverty. E nou bezwen tir sa administrasyon LDS. Akoz si nou pa tir administrasyon LDS, nou pou vin en pei diktater, en pei one state, party state, parey nou war dan Rwanda ozordi. Prezidan, koze Christie lo FIFA, lo beach football ki nou pe organize la. Me nou war ki mank respe kantite pour sa dimoun spesifik ki pe ansarz federasyon football. Me pour mwan, as a statesman, it should not be ganny adrese koumsa. Ki ou pwennvi lo la? Mwan, first of all, mon dezapwente avek Prezidan to be the head of state, but on top of that, en priest, pour li maltret en post, akoz Elvis Sechi, he is the chairperson of the Football Federation. Ou bezwen respect the post. Kontan li, pa kontan li, ou bezwen respect the post. Parey nou, kontan Prezidan Wavel Ramkalawan, pa kontan li, nou bezwen respect the post as he's the president. Be ozordi, li, i napa respe pour okenn post, of any post ki annan ozordi. E in dir koumsa li pou fer sa konpetisyon Sesel san local federation. Be i against the rules of FIFA. Ou konpran? Ozordi FIFA i dir ou koumsa politisyen, politik pa kapab enterfer dan sport. Me par kont, sa ou pe dir la, li egzakteman sa ki arive Kongo. E kot nou war lenterferans politik avek football. E Prezidan i kontinyen koz lo son 5 milyon dolar ki li in anmase ladan. Ankor. Parey nou war, nou krwar Sesel would pay the price pour sa bann komanter ek sa bann aksyon ki Prezidan pe fer. Mon pa krwar FIFA will stay silent on that matter. Mon krwar zot pou investigate that matter. E si zot war ki politik in enterfer dan foutbol, nou kapab Sesel ganny disqualified international. Me selman en keksoz ki Prezidan i fer, mon ti a kontan clarify sa osi dan en later stage, se ki in dir li personnelman in raise sa larzan 5 milyon dolar pour pey FIFA. Mon pa'n konnen, mon puzzle ler in dir sa word personnelman, akoz either in ale as head of state, in raise sa larzan, me selman si in raise sa personnelman, vedir in raise sa as Wavel Ramkalawan. I pa'n raise sa as Prezidan pei. Prezan mon anvi konnen ki Prezidan, ki ou as Wavel, ou'n donnen in return pour sa dimoun, e nou tou nou presume ki larzan Arab ki'n donnen, ki ou'n garanti sa Arab pour li donn ou sa 5 milyon dolar. Eski sanmenm sa kondisyon pour donn airport, akoz la nou tande airport pe al donn Arab. Akoz tou bann travayer ki travay airport, ler mon'n zwenn zot, zot in fini konnen, zot dir mwan, zot in ganny dir Arab pe vin pran airport. Eski sa 5 milyon dolar i part peyman pour donn Arab airport? Donn en pti mo lankourazman pour bann pti Sesel, pour sa gouvernman foutbol ki gat. Nou, nou bezwen tir politik dan sport. E mwan mon believe, e mon mesaz pour tou Seselwa, se ki doesn't matter ki Wavel in fer, kanmenm li pe esey met politik dan foutbol. Nou, nou bezwen tir politik dan foutbol e siport nou bann Seselwa, ankouraz zot on that day, e fer li en success for sport e nou bann atlet. Annou retourn en pti git lo en pwennvi zeneral, lo eleksyon ki pe vini, e ler mon pe ekout Prezidan, mon krwar i pe senm en pe lafreyer pour sa eleksyon, e i prepar en laplenn ki pa nivo, ki li i ganny lavantaz. Donn mwan en keksoz. Ou konnen, Prezidan Wavel Ramkalawan, i konnen ki i pe al perdi. Ou war dan son demeanor, dan son reaction, i konnen i pe al perdi sa eleksyon. Sel fason pour li win, se si i vol sa eleksyon. I fer sa parey ou dir sa playing field pa fair, i pran tou lavantaz pour son lekor. E i pou sey zwe sa game. Me selman, sa tide is moving. Dan mon door to door, kekfwa mon ganny more than 10 dimoun, enn ki dir mwan, Leslie, nef i dir mwan, fodre tir li, and no turning back. Me par kont, nou war dan son demeanor, sa bann pti riye, bann pti giggle, sa bann pti wink, tou sa la i bann siny ki sa game pe fini. Ou konnen, mon annan en ta zanmi ki dan LDS. E mon annan en kantite zanmi osi ki dan striktir LDS. E nou koze privately. Zot konnen the game is over. E selman zot pa kapab dir nanryen akoz zot per ganny viktimize akoz zot dan sa striktir. E mwan mon dir zot ki anba administrasyon SUM, zot bezwen war ki annan prosperite osi pour zot. Akoz sa bann polisi ki nou anmennen pour anmenn prosperite pour tou Seselwa, doesn't matter ki parti politik ou ladan. E sa konfor ki mon donn zot. Kanmenm zot konnen zot parti pe al perdi. E zot konnen ki zot prezidan kekfwa pa pou reste isi pour emigre deor. Me selman mon dir li, i kapab reste Sesel si i anvi. Nou pa anvi en lot Bokassa. Nou pa anvi en lot Mobutu. Nou pa anvi en lot Amin. Nou pa anvi en lot Pol Pot. Alors, fer zot desizyon byen. Vot pour SUM. Mersi. Subscribe pour swiv The Movement Podcast lo YouTube.